שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד. Shabbat Shalom everyone, welcome. We're going to stand as we bring more light into a world that is still in darkness. Jewish people is called Or Lagoim, a light unto the nations. And our job, our place in this world is to share that light from our souls and spread the light throughout the world. Shabbat candles are our way of adding more light and sharing that light with the rest of the world. וציוונו להדליק נר, וציוונו להדליק נר, וציוונו להדליק נר של שבת. We turn to the person next to us. We wish them a Shabbat Shalom. You may be seated. Shabbat Shalom, everyone. Our tefillah begins on page 12 with a beautiful medieval song that speaks about our ability to connect with God as we connect with someone we love, as a best friend, as a lover. Yedid Nefesh in Hebrew, page 12. ידיד נפש אברחמן, ידיד נפש אברחמן, ושוכבתך אל רצונך, ושוכבתך יאללה לי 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 אל רצונך. ירוץ עבדך אמויל, ישתחווה לי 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 יאללה לי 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 אל מול הדרך. ידיד נפש אברחמן, ידיד נפש אברחמן, ושוכבתך אל רצונך, ושוכבתך יאללה לי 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 אל רצונך. תרב לו ידידותך, מנופת צופיה לי לי יאללה לי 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 וכל טעם. ידיד נפש אברחמן, ידיד נפש אברחמן. 6 Psalms
called Kabbalat, Shabbat, one psalm for each day of the week that we'll leave behind, an opportunity to reflect, to connect with the past 6 days and to get ready for a renewed week that will begin, God willing, after Shabbat. Beginning with the words of Psalm 95, come let us sing to the Lord, let us acclaim to the rock of our redemption. Lechu neranena l'Adonai, page 22. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נריע, נריע לצור אישנו, לקדמה פניו בתודה. נריע, נריע לצור אישנו, בזמירות נריע לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. ארבעים שנה הכות בדור ואומר עם תוהה לבבהם והם לא ידעו דרך חיים אשר נשבעתי מאפי אם יבואו אל מנוחתי. Page 24. שירו לאדוני, שירו שחדש, שירו לאדוני כל הארץ. שירו לאדוני, שירו שחדש, שירו לאדוני כל הארץ. שירו לאדוני ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו. שירו לאדוני ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. עיר המים, עיר המים, עיר המים ומלואו. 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 ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. יעלו שדי בכל אשר בו, אז ירננו כל הצייר. לפני אדוני קיבה קיבה, לשפוט הארץ. ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו עם רבים. Page 26. Light the sound for the righteous and joy for the upright in heart. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. שמחה
צדיקים באדוני, באדוני, והודו לזכר קודשו, לזכר קודשו. Turn to page 28, psalm that speaks about our ability to connect with God through music, through the use of musical instruments that were present in the temple in ancient times in Jerusalem and are back here in our synagogue. The idea of praying through music is one of the most ancient ways of connecting with God in the Jewish tradition. And we're blessed to have the keyboard, to have the clarinet, all the musical instruments, but more than that, we're blessed to have the music that comes from our souls, our voices, our own energy. Middle of page 28, Zambru la'Adonai bechinor. זמרו לאדוני בכינור, בכינור, בקול זמרה, החצוצרות וקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, יבל ויושבי בה, בהרון נמחה וכף יחד, הרים ירננו. לפני אדוני כי בא, ישפוט הארץ, ישפוט הבל בצדק, ועמים במישרים. ירם הים ומלואו, תבל ויושבי בה, להרון נמחה וכף יחד, הרים ירננו. Exalt the Lord our God and worship at God's holy mountain, for the Lord our God is holy. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. Rise, page 34, מזמור לדוד. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני והדרת קודש. קול אדוני על המים, אל הכבוד ירים אדוני על מים רבים. קול אדוני בכוח, קול אדוני בהדר, קול אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל לבנון,
הסב לבוטש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול לילוד, ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו מרכבות, כולו כבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. את עמו, את עמו, את עמו May be seated. This past week, actually, I think it was yesterday, was walking at the construction of our mikvah. It's getting there. Mikvah is almost done. Almost done. We're putting the last touches, the last details, some light fixtures, some tiles there in the actual pool. But the mikvah looks ready. Actually, the week before it had some water because of the flooding and the storm. And as I was there, I get a call from a bride whose wedding I'm officiating soon, in a couple of months. And she asks me precisely about mikvah. It was Bashert. Calls me to ask. I need to start planning to go to the mikvah before the wedding, as you suggested. What mikvah do you recommend? And I said, I'm actually standing at our mikvah. And I think it will be ready for you to immerse a couple of days before your wedding. And it was interesting because today I spoke with someone who was very much involved with the construction of our mikvah and with making this dream a reality. And she asked me, do you already have a candidate for the first immersion? Who will be the first person to immerse in the mikvah? And I responded that I actually have a lot of people who want to take the first plunge and be the first to immerse in that mikvah. But you know, the idea of a mikvah and the idea of immersing as a bride before the wedding, or even grooms before the wedding, has to do with how do we get ready for holy moments. In the Jewish tradition, our way of approaching holiness is not as something that happens. It's as something that we get ready for. Last week, as we were celebrating the holiday of Shavuot, we read about that text that says that God told the Israelites before getting to Mount Sinai, before experiencing revelation, that they had to spend 3 days preparing for that. And an immersion in the mikvah or in a pool of water was part of that preparation. We believe that we can only experience holiness if we get ready for that. If we prepare our bodies, if we prepare our souls. Think about, for example, the eve of Shabbat. Our rabbis compare Shabbat with the bride and the groom when they walk together on their way to the chuppah. That's what the following song is all about. Lecha dodi dikrat kala. On the eve of Shabbat, we cook. We make sure we cut our nails, our hair. We make sure there's enough food at home for the rest of the day. We make any kind of preparations that need to be taken care of because we know that on Shabbat we will rest. We will experience holiness. And in order for us to be able to experience holiness, we need to leave away some things that concern us, some things that keep our mind busy. The way to experience holiness is through making space in your mind and in your soul for holiness. And for that, you need to leave aside the mundane, the profane, the material. The Chadodi speaks about
this moment of encounter between the Jewish people as Shabbat as a wedding. And in that same sense, the past 6 Psalms that we recited were our immersion in the mikvah. We got ready. We cannot enter Shabbat without preparing our souls. But now that we have shared the music, the melody, the words of these 6 Psalms, we believe we are ready to leave the mundane aside. And I want to encourage you, as we sing together the Hadadi, to try to think on those things that you are not going to touch for Shabbat. The technical term in Hebrew is muktzeh. There are some things that we don't even touch on Shabbat. Which are the thoughts, which are the feelings that keep your mind busy and that you are going to put away for the next 24 hours? Which are the things that you are not going to touch? Which are the things that you don't want to get connected with just for 24 hours? Then you'll turn your phone back on. Then you will go back to the material, to the preoccupations, to the concerns, to the things that worry you. But for 24 hours, we'll keep that away. We will not check it. We will not enter into that app, whether it's the app for the bank or the app for our health insurance to see if that bill came or not, whether it's that email that we are expecting or that call that we have to make. We're going to set everything aside and we are going to try to connect with the real, with the soulfulness, with the being, with the essence of being. Page 38, we welcome Shabbat. Lecha dodi likrat kala. Lecha dodi likrat kala, bnei Shabbat Kabbalat, shamor וזכור, בדיבור אחד השמיענו, אל המיוחד אדוני אחד הוא, שמו אחד לשם ולתפארת, ולתהילה. Lecha dodi likrat kala, bnei Shabbat Kabbalat, likrat Shabbat לכו ונלכה כי מקור הברח מראש מקדם נעשוך סוף מעשה במחשבה תחילה. Lecha דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה קום יצאי מתוך ההפכה הרב לך שבט בהמק המחה והוא יחמול עלייך חמלה. Lecha דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך מעל יד ונישאי והתהלך מקורבה אל נפשי גהלה. Lecha דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי כי באורך ומי אורי, אורי, אורי שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. Lecha דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקהל ממה תשתוכחי ומטה מבך יחסו. אני אהיה מבנבנתה הרלתי לה. Lecha דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה. היו למשיסה שעושייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהיך כמחוז חתן אל תלה. Lecha דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד איש והן פרצי ונשמחה בנהגילה. Lecha דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה. Lecha dodi לקראת קהלה בני שבת נקבלה.
Be seated. This time in our service, it is customary for the mourners to enter the sanctuary. There's a tradition that says that since the first 6 Psalms of Kabbalat Shabbat are so joyous and in a spirit of celebration, those who are sitting Shiva do not come into the sanctuary until that moment. We offer our condolences to Jack Khan on the pass of his mother, Shirley. As I mentioned before, Shirley was the oldest member of ATJC. She turned 102 years old a week ago, a week or so. So we offer Jack our condolences, a traditional formula, Amakom Yenachem Etchem Betoch She'ar Avelei Tzion V'Yerushalayim. May the Holy One who comforts Israel over the loss of Zion and Jerusalem grant you solace in your bereavement. And as we reflect on loss, but also on having someone that we love for so many years, perhaps it's the perfect segue for this song. Maybe it is for this reason that the Jewish tradition decided that the mourners should come into the sanctuary before Psalm 92, because Psalm 92 is a psalm that speaks about gratitude. And when we lose someone with whom we shared so many years, yes, we feel sad, we may even feel anger and disappointed, but we mainly feel grateful. And the idea of having gratitude is something that doesn't come automatic. We human beings are not geared to be grateful. It is not in our DNA. It's a trait, it's a skill that we have to develop. And as I was speaking earlier, leaving the material aside for 24 days gives us the opportunity to actually connect with the real things, or the real people, the real relationships that should make us feel grateful. If you look around, if you look at the person who is sitting next to you, if you look at this wonderful community, even though it's the summer, even though a lot of people are away, the children are away, but still, look at this network of support. Look at how beautiful life is when you're sitting next to someone you love, when you're meeting a new friend, or when you feel that even if you are alone, you are not alone, because each and every one of us is there for you. That's enough of a reason to be grateful. We don't have to search very deep to count our blessings. We just need to look around. And in that spirit, we offer the words of Psalm 92. It is good to thank you, O Lord, to sing praises to your exalted name. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, top of page 42. טוב להודות לאדוני, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. טוב להודות לאדוני, להגיד בבוקר חסדך, להגיד בבוקר חסדך, באמונתך בלילות, באמונתך בלילות, טוב להודות לאדוני. The righteous will flourish like the palm tree. They will thrive like the cedar of Lebanon. Planted in the house of the Lord, they will flourish in the courts of our God. צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון ישגה. Bottom of page 42. צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון ישגה. שתו לי בבית אדוני,
ארצות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, דשאים ורעננים יהיו, להגיד ישר אדוני, צורי צורי ולא עוולתה עוד. אדוני מלאך הגאות לבש, לבש אדוני עוז התעזר, אף תיכון תבל בל תימות, אף תיכון תבל בל תימות. נכון כי שכה מאז, מעולם אתה. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות כולם, נישאו נהרות אוכיים, מקולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. ידותיך נאמנו מאוד, לביתך נבע קודש, אדוני לאורך ימים, אדוני לאורך ימים, מקולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. Before we continue with the Mariv service, we are going to give the mourners an opportunity to recite an additional Kaddish on page 124. Those in mourning and those observing a yahrzeit now rise to recite the words of mourners Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חרעותה וימליך מלכותה, בחייכון וביומייכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקול שבריך הוא. לעילה, מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דמירם בעלמא ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה, בחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה, שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. The rest of the congregation now rises for Baruch Hu, page 50. עולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Be seated.
אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המרעיב הרבים. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטרפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. Page 60, the song of freedom, the song of redemption. The song that the Israelites sang when they crossed the Red Sea and started walking towards Mount Sinai, and that is sung to this day by all Jews every single day of the week to reaffirm our commitment with freedom, with redemption. Who is like you, O Lord, among the mighty? Who is like you, glorious in holiness, revered in praises, doing wonders? Mi chamocha ba'elim Adonai, page 60. כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה. מלכותך רבנך, בוקע ים לפני משה, צלי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כפדת עד יעקב, וגלום יד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני קהל ישראל. Page 62, our prayer for peace in our souls, in our homes, in our nation, in our country, but mainly for peace in Israel, peace in Jerusalem. Every single day of the week, we offer this prayer before going to sleep. Help us, O God, to lie down in peace and awaken us to life on the morrow. Shelter your people Israel and protect Jerusalem in love. Tfilat Ashkebeinu, page 62. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים.
סוכת שלומך ותקננו בצע טובה מלפניך השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. To the sick and the suffering send your hope, to the forgotten and the lonely send your love, to the confused and the distressed send your light, to the weary and the wronged send renewed strength, to the pursuers of justice send wisdom and faith, to the seekers of peace send unwavering resolve, to Jerusalem and its people send tranquility and joy, to the world tonight send the blessings of Shalom. סוכת שלומך ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים, אמן. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים ועל ירושלים ועל ירושלים אמן. We rise as we proclaim the sanctity of Shabbat with the words from the Torah. Page 64, the children of Israel shall observe the Shabbat, maintaining it throughout the generations as an everlasting covenant. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות ברית עולם. ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם, עוד היא לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות ברית עולם.
יתגדל ויתקדש שמרבה ועל מה דיברה חירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה בגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן יהא שמרה במבורך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמד קודשה בריחו לאלה מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה לאמירם בעלמה ויאמרו אמן. The Amidah is that moment in our congregational prayer in which we try to disconnect from the rest of the people who are here so that we have an intimate conversation with the divine. A moment for private prayer, a moment for silence that begins with 6 words from the book of Psalms in which we ask God that we be granted with the ability to find the right words of prayer. Adonai sfatai tiftach ufi yagil te'ilatecha. O Lord, open my lips that my mouth may declare your praise. Our private prayer, our silent meditation can be found on page 69.
עושה יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. לילה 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 לילה, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות ודברו, חי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו. כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, בפניו נעבוד וירא בפחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד מעון הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעמדו שני עונג, זכר למעשה בראשית. Purify our hearts so that we may serve you in truth. ותאר ליבנו לעבדך באמת, on page 84. ותאר ליבנו לעבדך, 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 לעבדך באמת. ותאר ליבנו לעבדך, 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 לעבדך באמת. ותאר ליבנו לעבדך, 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 לעבדך באמת.
חילנו אדוני אלוהינו ורצון שבת קודשך וינוחו בה ישראל מקדשי שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Maybe seated page 86. יתגדל ויקדש שמך רבה ועל מה תברכו והמליך על חוטי וחייכונו ומכונו וחזר לבית ישראל ועגלה בזמן קריב וימרו אמן. יהא שמך רבה מבורך לעלם לעולמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר בתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ברכו הללה מכל ברכתה ושיר דעתו שמחתה ונחמתה תמירה ועלמה וימרו אמן. תתקבל צלותינו ואותנו לכל בית ישראל כבודם אבואון דבשמה וימרו אמן. יהא שלום הרבה משמעיה וחיים עלינו ועל כל ישראל וימרו אמן. עושה שלום בברומה הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל וימרו amen. Shabbat Shalom. I don't know if you had the chance to see the moon these past couple of days. Beautiful, beautiful full moon after the storm of last week. Feels like biblical. We saw the storm, then the rainbow, and now we look towards heaven and we see a beautiful full moon. And we rabbis, who most of our lives follows the rhythm of the Hebrew calendar, every time we see a full moon, we realize that we are in exactly the middle of the Hebrew month. Because every Hebrew month begins with the new moon and has its middle with the full moon. Now the full moon of Sivan means we are exactly 4 months away from Sukkot. That's what happens this time of the year. The full moon of this time of the year, which is one before the solstice, the summer solstice, one before the summer solstice, means we are 4 months away Sukkot, which means this coming week we are going to be 4 months away from Simchat Torah. And this is a time of the year in which I start reflecting upon the high holidays. I start, writing some ideas for sermons, doing some readings. It takes a lot of time to write a sermon for Yom Kippur or for Rosh Hashanah, so I take advantage of the calm days of the summer to start brainstorming and eventually writing something. And one of the things that I feel this year is that it's quite difficult, quite challenging to write something that will be relevant in 4 months. Usually existential reflections are eternal, and we can talk about the self, about life, about the soul in any moment, in any year, and we can start writing in July, and we know that the essence of human nature will remain the same in October. But in this particular year, in which I'm sure there will be a lot of reflection on what does it mean to be a Jew, on Israel and our connection with that state, with that land, with its people. This year, in which we are going to reflect of the state of anti-Semitism in this country and how October 7th changed what it means to be a Jew in America forever. I felt it was difficult to start working on a sermon 4 months in advance. But then I saw the full moon, and I realized that it's not only that we are 4 months away from the holidays, it's that this week, as I mentioned before, we're 4 months away from Simchat Torah. And I started to wonder, what will the next Simchat Torah look like? Simchat Torah is exactly a day after the Yortzeit, the anniversary in the Hebrew calendar of October 7th. Exactly a year after October 7th in the Hebrew calendar, we will be called to celebrate Simchat Torah. I don't know how many of you were here on Simchat Torah the past year, the past Simchat Torah. We didn't know what to do. I have to confess, I have to be honest, Rabbi Berkman and myself didn't know what to do, how to approach the holiday. The news were traveling fast after Shmini Atzeret. It was not clear what was going on in Israel,
but by 6 or 7 p.m. we already knew it was bad. We knew there were some people that were taken hostages. We knew that the borders were broken. We knew that the IDF took very long to get to the place and that everyone was there in shock. And as we start getting more and more news, we start realizing that it's not only bad, it's the worst we have seen. Both Rabbi Berkun and myself, having been born after the Six-Day War, after the War of Yom Kippur, we have never seen something like this. And so we ask ourselves, do we celebrate? Do we dance with the Torah tonight? Are we in the mood for music? And I think we navigated that evening quite well. We fulfilled the ritual obligations. We processed with the Torah. We sang some Israeli songs, mostly in a very sad mood. We ate, and we went home. It was the saddest Simchas Torah that I ever experienced. And the question is, how will the next Simchat Torah look like for all of us? And then I went to this week's Parsha. This week's Parsha speaks about a holiday that is not actually a holiday, which is Pesach Sheni. Pesach Sheni is the moment in the Hebrew calendar in which those who did not celebrate Pesach, Passover, have the opportunity to make up for that. Interesting, lots of people don't know about this, but the Torah has a whole set of verses dedicated to what happens if you were not able to do the Seder, if you were not able to do the Passover celebration. And the Torah tells you, we're going to give you a second chance. Exactly a month after Passover, if you couldn't have matzah, if you couldn't do the Seder because you were sick, because you were on the way, because for any reason you missed it, you're going to have a second chance and you will be able to celebrate. Now, something important about Pesach Sheni is if you miss that second chance, then you don't get the third. If you miss the second chance to celebrate Passover, God is being very generous here. Most kids wish that their teachers was as generous with their exams, right? If they missed it without any reason, God is saying, no problem, come a month later, you'll make up for this. But if you miss the makeup, no third chance. And we missed the holiday this year. Again, those of us who live by the rhythm of the Hebrew calendar, we missed an important one. There was no Simchat Torah this year. We were not celebrating. We fulfilled with the ritual obligations, but truly, Simchat Torah 5784 was not there. We barely could offer the words of Hallel. Those of you who were here on that day may remember that I mumbled the words of Hallel, the Psalms of Praise, to the melody of the Book of Lamentations. But I suspect that we will have a second chance, a second opportunity. I think that as the events evolve and as we Jews, either by concern or fear or a reaction to anti-Semitism, whatever the reason may be, as we get a boost in our Jewish pride and we feel that our commitment with the covenantal tradition of the Jewish people is now more important than ever, I feel that Simchat Torah will be reimagined. It will not be the first time in Jewish history in which a holiday gets reimagined. For example, Shavuot in ancient times was about bringing the offerings of the first fruits to the temple. Temple was destroyed, and the rabbi said, let's rethink Shavuot. We're not going to erase Shavuot. We're not going to delete it from the calendar, but we are going to reimagine it. And they made Shavuot all about the giving of the Torah, something that generations before the rabbis didn't know about. I think we are going to be the generation that will rethink Simchat Torah because we deserve a second chance. I don't know how Simchat Torah will look like, just like I don't know what my sermon in Rosh Hashanah will be about. But I'm starting to think about the idea of giving our people a second chance to celebrate. I'm thinking on that hostage
that was released in the first exchange with Palestinian prisoners that got a tattoo in her arm that says, "We will dance again." I think "we will dance again" will become the motto of the Jewish people for generations. It's testament to our resilience, to our willingness to celebrate and to dance, to sing and to embrace each other in joy. A testament to the fact that we are a people of peace, we're a people of simcha, we're a people of naches. You know, we don't know where will we be the next October 7th. We don't know what is going to be of the war or the state of the Jewish people here in America 4 months from now. But there's one thing that I know: we are going to dance again, for sure. We will get a second chance. It may feel distant right now, it may feel that we cannot connect with that, but we owe it to the ones that are giving their lives to defend our homeland. We owe it to the ones that gave their life to defend our homeland. We owe it to our ancestors, but most importantly, we owe it to our children, to the next generation. The Jewish people will dance again, and we will be here dancing together exactly 4 months from this week, celebrating again our love for wisdom, for blessing, for Torah, for life. Shabbat Shalom, everyone. I invite everyone to stand as we turn to page 118 for Aleinu Leshabeach. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים בפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב קרהו בשמיים ממעל, ושכינתו זו וקובעי מרומים. הוא אלוהינו עינות, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין אור. הכתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. היום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Those of us in mourning and those observing a yahrzeit remain standing for Mourners Kaddish. The rest of us may be seated. This coming week we observe the following yahrzeits: Samuel Baron, Judith Bernstein, Harry Bornstein, Anthony Brown, Leah Felsher, Beverly Friedman, Lages Fulop, Olga Fulop, Daniel Galfand, Gerald Hershenson, Ella Hutner, Joel Kaufman, Genia Launer, Yosef Levihara, father of our dear President Fernando, Mauricio May, Benjamin Sonnenschein, Willadine Sembridge Odom, Herbert Storch, Elhanan Bosco Boynik, Isidore Wasserman, Joshua Wasserman, and Betty Wise. May their memories be a blessing. Again, our condolences to Jack, to Diana, to Sharona, to Joel on the loss of our dear Shirley. And we also extend our condolences to Michael Landa on the loss of his mother, Harriet. May Harriet's memory be a blessing. Mourners Kaddish can be found on page 100
124. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמה דברך יראותה וימליך מלכותה. חייכון וביומייכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דכול שבריך או. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דמירם בעלמא ואמרו אמן. יהי שלום הרב אמין שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה, שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו amen. We're going to stand so that we can offer a prayer on behalf of the soldiers of the IDF, followed by a prayer for the welfare, the health, and the safe return home of Israel's captured and missing. If you want to join us, the prayers can be found on the inside cover of our Shabbat newsletter. אברהם יצחק ויעקב הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה היבשה באוויר ובים הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל. God of Israel, our rock and our redeemer, God of mercy, of compassion, we pray and plead that you return these precious and beloved people, the captured and the missing, who have cruelly and heartlessly been torn from their homes and carried off to our enemy's territory. We are terrified contemplating their fate, horrified at the thought of the sufferings of the missing and captured who are not yet within our power to reach. And so we plead before you, source of mercy, be at their side. Support them, protect them, and quickly bring them back to the embrace of their families and all who love them. As you have declared, behold, I will restore the captives of Jacob's tents and have mercy on their dwelling places. We beseech you, Adonai, quickly fulfill your word. Here I am with you. I will watch over you wherever you go and will bring you back to this land. Indeed, I will not leave you until I have done what I have said for you, and children will be returned within their borders. So may be God's will. And let us all say, Amen. May be seated briefly as I share some of the announcements. I want to invite everyone to take the Shabbat program home. Most of the information is there. I just want to highlight some things. AMIA anniversary, the JCC of the city of Buenos Aires was bombed exactly 30 years ago on July 18th. And we are going to have the largest ceremony to commemorate that tragic event in the US. It's going to take place here at ATJC with many other organizations that are partnering and with a very robust group of volunteers that are leading this initiative led by Alicia Margulis, who is here with us. So all the information is here. For security reasons, we ask that you sign up so that we know who is coming. The guest speaker is the one and only David Harris, one of the most talented
people when it comes to speaking about anti-Semitism, Israel, American Jewry. So not to be missed. The mayor of Miami-Dade County will be here. The consul general of Argentina will be here, and many others. We're partnering with lots of organizations on this, but we're honored to be hosting this event here at ATJC, July 25th at 7 p.m. You are all not only invited, but strongly encouraged to attend. Our seniors program is going to the museum this coming Wednesday, so if you want to go there, you have to register because we are purchasing the tickets for the NSU museum tour, so make sure you sign up for that. There are many other things happening here at ATJC, guest speakers, bar mitzvah program, and more, so it's very important that you take the Shabbat program home. We are also bringing back the program of Birthday Shabbat. Once a month, we are celebrating the birthday of all the people who have their birthday in the coming month with a more robust Kiddush on Shabbat morning. So all those who have birthday on July will be honored this coming Saturday right after service. We always serve Kiddush, but the Kiddush on birthday Shabbat is a little bit more robust, which means lox, tuna salad, and more. So anyway, I don't need to attract you through the food, although I know that is a great incentive, and that's amazing. That's Judaism. Okay, Judaism is lived not only in a sanctuary, but mainly around the table. The last thing that I want to mention is that we are truly honored that our member Ruth Sachs has donated an ambulance to Magen David Adom in honor of her sister Bini, who passed away 2 years ago, was a strong leader, determined when it comes to Israel advocacy, community building, very active in the Jewish community where she lived, and Ruth had no better idea of honoring her memory and continuing her legacy than donating an ambulance to the state of Israel through Magen David Adom, and that ambulance left to Israel from our parking lot. We had a small ceremony yesterday in which we honored Ruth. We also gave our students at the Tower Camp the opportunity to get into the ambulance, to play with the ambulance. We did some lechaims, and we honored Ruth. This is the third ambulance that this year leaves ATJC for the state of Israel, and we are already embarked softly, but we will go much more heavy with this campaign as the high holidays approach. We are already embarked in another campaign to help saving lives through United Hatzalah. So there's a link in our website if you want to contribute to United Hatzalah. Try to do it through our campaign, because our goal is at least to send one ambulance through United Hatzalah before or during the high holidays. I've been having dinner with Eli Beer this past week. He's going to be here at ATJC very soon. You know, he's a very talented guest speaker, and our commitment to helping Israeli organizations without any connection to politics. It doesn't matter where you stand on Bibi, on the war, on whatever. This is about saving lives. We did 2 ambulances through Magen David Adom, and many of our members did their own. And now we are embarked in a campaign with United Hatzalah. We trust that you will contribute. So that's very important news. And Ruth, again, Yesher Koach, may your sister's legacy endure forever, and may we always be blessed with seeing our members connect with Israel in such strong way, such a valuable way. We truly, truly appreciate what you did, and we feel blessed to have you as part of our holy congregation. Thank you, and Yesher Koach. Again, a well-deserved applause. Please join us for Kiddush after services, and now we stand as we conclude our tefillah with the words of Hatikvah. Mizrach, Adi
תופיע. עוד לא אבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. להיות עם חופשי בארצנו,